Hello guys, welcome to my Miri Yoksa YouTube channel. Capíngém kumríksudung, odokké ngo silo dung Boginodi, Boginodi soilum pora silo ekdom shooting ko dung émna. Dinesh maku goglígla silo ekdom shooting jokko ngo gídung. Odokké shooting supak mane place dopé ngo gípímada, odong okom na sé dukan okolo galdung. Supak ngolu photo so ongasudung kubo na bidan, supak ngolu soilo lopé gíyébo. Odokké shooting silo kapín shooting eji, sékké shooting eji, Assamese né, Mising né, édémsin ngo kinmara, kintu goglígla gídung to kapola oko shooting eji mane odokké place olo gípínggelam nolum léngkanyébo na oko shooting eji. Odokké kal dutok, ngok silo shooting dok promo kori dong ajjoko nolum léngkanna duyé. Finally guys, ngo supak sé Boginodi soil sopé pítakbo. Odokké shooting né kiri to dung. Onna guys, dung. Boginodi soil dé, supak mane ngolu pítakbo, odokké. Ngoluké tani dungko kiri doko gípímarang ngolu tani kiri dém léngkanyébo na, gípíngel tu gípíran takbo. Tu soil ekdom dhuniya jega sé kato. Boginodi soil. Tu moja. Tu holo gípínggelam léngkanyé. So, séko séko dudi. Odokké kapín shooting eji Oxomiya shooting ém pídak, Oxomiya dress kéngam ladung. So, gípínggelam léngkanyé kal duto. Tu, finally supak direction ikai émla dung, so, bulu sonam kiri ikai ladung. Tai ngoluké Arjun da abegom ahi paise ন? খবৰ ভাল ন? এইয়া, আছো। আজি অৰ্জুন দাই এক্টৰ কৰিব নেকি ন? এছামিজ গানত এক্টিং কৰিব অৰ্জুন দাই আৰু কি এক্টৰ ৰ'লটো কৰিব না? ভালকে কৰিব। বিহু গান, তাকে, এতিয়া আহিছোহে। বিহু গান। ভালকে কৰিম। বিহু আহি আছে। আহি আছে। আহি আছে। ঠিক আছে। To, ngoluké drone solai kap gídak Romeo, Romeo bhai. Odokké ngoluké Sangmai bhai aise. To silo Assamese gan ngolu video shoot bi ngolu punyébo na. To, bonai tak shooting na, dhol bonai tak, odokké pepa bonai tak. To kato duta isingam ngolu ayo decoration bonai tak. Shooting ém supak start ebong, decoration bonai tak, bol supak sé okay kabo ngolu, supak shooting dém start ebong kala tu shooting dém kala tu yé dém kala tu yé supak start la. বাইদেউহঁতে ইমান দূৰৰ পৰা আহিছে ন? ইমান দূৰৰ পৰা আহিছে ন? এতিয়া কিহৰ কাৰণে আমি বহি আছো? আমি শ্বুটিঙৰ কাৰণে বহি আছো। তো এতিয়া কি হ'ল? ৱেইট কৰি আছো মানুহলে। কাৰ কাৰণে? এক্ট্ৰেছজনীৰ কাৰণে আমি ৱেইটিং কৰি আছো। এক্ট্ৰেছটোৰ নাম কি আছিলে? মই নাজানো দেই। কোনে জানে? আইমী বুলি জানো নামটো, এইডোখৰ নাজানো। আইমী কামান। আইমণি কামান। অ, ক'ৰ হয়? এতিয়া চা, আইমণি কামানৰ কাৰণে ইমানজন আৰ্টিষ্টে ৱেইট কৰি আছে চোন। এইকেইজনী ছোৱালী ভাগৰ লাগি বহিয়ে গ'লগৈ। কোনোবাই কোনোবাই ভোক লাগিছে চাগে, আজি বেমাৰেই হ'বগৈ চাগে। চ' এই বাইদেউহঁতে কোৰিঅ'গ্ৰাফিৰ কাৰণে আহিছে ন? এতিয়া ডেন্স, কি ডেন্স শিকাব আহিছে ন? কি ডেন্স? শিকাইছে ধুনীয়াকে, কিন্তু এতিয়া উপায় নাই, এনেই বহি আছো আৰু। চবে ভোক লাগিছে। হিৰইনটো আহি পোৱা নাই হেনো, তাৰপিছত আমিও ভোক লাগিছে, খাবলৈ মন গৈছে। হিৰইনজনী অকণমান অলপ চেলফি তেলফি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। ছিংগাৰটো মানে ক্ৰাছ হ'ব গৈ আছে মানে। Okay. Supak ngolu apin tokom nai dung, so ready. Lunch break. Supak ngolu doyébo. Anda, ভাত পালি নাই? এইয়া, পাতিছোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। Topopé mojapé. To, panamodém paklík popanamo ji hole hobo aro odokké khelimeli solil dung, supak apin sipsini ma. Apin dolík popona il dung. তো বাইদেৱে ভাত বনাইছিলে ন? মজা হৈছে নাই খাই চাব লাগিব। আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম যে। অ। অৰ্জুন দাই চাওক, বাঘ লৈ আছে। অ। তো আমি এতিয়ালৈকে চব্জি পোৱা নাই, তো চব্জি পালে আমি খাম আৰু ৰেডি কৰিম। পানী বটল আন না। Guys, supak ngolu dola tula itobo, odokké আমাৰ নাচনীবিলাকে ডেন্স কৰি আছে, তো ইতি আছে দেই। ইতি আছে ন? বাহ। আৰু এইয়া এক্ট্ৰেছজনী শিকাই আছে। তো এই কি কৈ আছে? কেমেৰা কৈ আছে। কেমেৰা কৈ আছে। ভালকে নাচা দেই। Bye bye.